Chandra Kathar social worker kevangji MAC election Borjan arat mate border belt rat apharman keduk kesung do-an pen kejok kelongji aphan Borjan constituency arat pen chingki chethan pangcheng pon tanglo. Sonsi alangli ajak dingklui pen kemang akar-i anparta Nagaland Dimapur adui ahoi kacharaikom pen chenglo kaike ningkok chiri-e pen kedo a-Karbi arat aphan aning kepatheji lapen kaike keraikom verji aphan number 21 Borjan MAC constituency pen kilik along chepatedun vekpo pusi pherangke atum kahumri dam ahut nangchethandun. Adunthu alangli Kathar sangho kedamtang MAC election 2001 asengkan ahut sitame INC pen thurdunsi 8000 sose vote chepalong ponsi second position chepalong ponlo. Bonta halaso apor ahut ASDC party ingtangkring ajok ex EM Ramsing Tokbi si hai ponlo. Adunthu MAC election 2017 ahut sitame second position BJP party ingtangkring ajok ex EM Longki Timung si hai ponlo. Anparta Chandra Kathar rat asai keklem abang lapen rat apharman chepadukpik abangphu binong. Sonsi ihur si alangli Borjan arat apharman hon therang heihui ron pon aphurkimo do lapen sorkar along scheme heihui, hand pump, ring well, hemso, IAY, PMAYG heihui kaike hangpidun bomsi palongpidunlo. Anparta non hetjong Assam Legislative Assembly election 2026, 108 Bokajan ST LAC pen Surjya Rongphar MLA haidet pen kangthum karni karcho ahut sitame rat apharman Gautam Bosti flyover pen HDP bazar adak black topping atovar kenangsot pu arjapidunsi rat apharman hangpidunlo. Anparta kedamtang MLA election ahut sitame alangli dode sangse pen BJP party aphan un-an cherap chetodunsi border belt pen pahaidunlo pusi alangli pen chethan ponlo. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut Borjan arat atum ning kachethe pen arjapdun vek nangji pusi kachiningri ajoine alangli sitame chesikdun ding nangkoklo pusi pherangke atum karju ahut nangchethandun. Lapen komat kechari asong pensi ticket chepalong pen thurdunjima ke non amat kipu thekthelang pu nangchethandunlo. Lasi mo aporsi ethanpo athema alangli non amat BJP aphansi ning chethe thipsi dobomlang. Sangti Deep pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.